Bu Ben, tahu ndak si Ben yang nikah kapatang tu? Si Ben nan ma ko? Si Ben yang di suduik tu ah. Nan di suduik dakek apo tu, kandang kambiang tu? Iyo. Jo sia lah nyo nikah lai? Dapek lo dia padusi ciek lai. Ah, tu bininyo baa? Ndak tak, tu nyo pakai yo nyo. Tu duo bininyo? Iyo. Poligami tu? Iyo. Emang apo karajonyo, Pik? Nampak dek awak mamadek-madek jalan anyo. Tapi kok bisa urang jo inyo yo? Kanai ati ajo urang tu samo inyo. Kalau mamadek-madek jalan yo, Pik, tu baa caronyo magiah makan bininyo? Itu nan ndak mangarati awak, Bu Ben. Antah baa nyo magiah makan bini ko. Iyo, istilahnyo ni, Pik, kan gitu. Urang biasonyo kalau poligami tu ni, Pik, yo, nyo mapan, laki-laki biaso gitu. Kalau lah kayo saketek, atau kan nak babini baliak. Iyo. Tapi pitih nan ka nyo bagi ka bini kaduo-duonyo tu ado, bisa magiah makan anak urang kaduo-duonyo. Kok mamadek-madek jalan, baa caro tu? Eh, ado lontong ah. Di sini. Yo. Yo. Sia tu, Bu Ben? Entah. Ndak tahu, baru nampak lo baru tu. Urang baru kayaknyo. Ado lontong ni? Lai, makan siko atau bungkuih? Yolah ni, ha, sapiriang ni makan di siko ajo. Apo dia? Kasih. Kok bisa yo padusi ko kanai-kanai ati ka inyo? Kancang pakasiah tu nyo, Pik. Ndak tahu. Ndak tahu atau yo kancang atau indak. Alhamdulillah, habis. Yo lamak yo ni, lontong ni. Lai lamak tu? Lamak bana ni. Oh, lamo ningga siko ko. Alah. Ngomong-ngomong, di ma tingga Diak? Oh, tingga di ateh tu nyo. Baru pindah lo, baru. Ado ustazah tu? Oh iyo. Ustazah. Singgah siko lu ah. Assalamualaikum, ibu-ibu. Dari ma, Ustazah? Iko ha, Bu, dari bali mangga. Ini kadang-kadang mangganyo. Iko seru na carito ko. Ah, cari bacaritoan ko. Iko, Ustazah, kami ka tadi mancarito-carito si Ben kami. Baa si Ben ko? Emang Ustazah lah tahu? Si Ben lah babini lo ciek lai lo. Masa iyo? Ndak tahu adonyo babini. Itulah Ustazah. Sibuk ajo baciramah kaniak-kanin. Tapi masalah di kampuang ko Ustazah ndak ado tantang. Yo memang awak ndak tahu. Tu baa lo lai. Mamak sibuk ingan kamari mah. Ah, iko nan ka awak tanyo ka Ustazah, ha. Emang buliah yo, Zah? Laki-laki tu babini duo, tapi ndak seizin bini partamo. Buliah kayak gitu, Zah? Giko, ibu-ibu, laki-laki tu diperbolehkan mempunyai istri lebih dari satu. Itu namonyo poligami. Yang ndak buliah tu poliandri. Bini mempunyai lebih dari banyak suami. Itu ndak buliah. Tapi Ustazah, kalau itu kejadian ka Ustazah, Ustazah ikhlas? Kalau Pak Ustaz nikah misalnya gitu, lebih dari satu? Kalau sudah menjadi takdir Allah, awak ikhlas, Bu. Sebab baa, sarugo pahalonyo, Bu. Oh, baa caronyo tu, Ustazah, bisa ikhlas kayak gitu? Kalau memang itulah takdir Allah, ya ikhlaskan sajo, Bu. Memang barek rasonyo babagi laki jo urang lain. Tapi baa, pahalonyo tu ya gadang tu awak. Sarugo lo manantikannyo. Ya ikhlaskan sajolah laki sangkonyo babini surang lai. Batua tadi tu, Bu Ustazah, yang Bu kecekan tadi tu. Memang batua itu. Jadi, Bu Ustazah ikhlas tu kalau Pak Ustaz bini ciek lai? Ya, kalau memang tu takdir Allah, ya awak ikhlas-ikhlas sajo. Deh, terima kasih banyak, Bu Ustazah, atas keikhlasan Bu Ustazah. Eh, apo maksud ibu ko? Iko mah, Bu Ustazah. Salamo ko Pak Ustaz kan lah samo ambo tingga ko. Jadi, ati ambo sanang bana danyo Bu Ustazah mangecek mode tu tadi. Yo bana sanang bananyo. Terima kasih banyak, Bu Ustazah. Emangnyo ibu sia? Awak ko bini mudonyo Pak Ustaz. Bini kaduo Pak Ustaz? Bu Ustazah. Tolong, pingsan, Ustazah, pingsan. Pingsan. Eh. Pingsan. Bu, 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 Bu. Ustazah, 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 Ustazah.